Borokni koksilchamung wngkha borokni bwrwi bwsa Dohopoti Tripura umor 23 Anando Mohor English Medium rwngnogo Remchi-o porwi tongo tei khoroksa khe Sasanjoy Tripurani sajwk Santirani Tripura umor 16 Pakhipara rwngnogo Remchuku-o porwi tongo. Borok khoroknwini bere Dohorani Tripurano kaichomna kha belokmung tei Santirani Tripurano chakri rinani hwnwi kha belokmung rwwi Rosabari thanao khopjak Boalkhali ADC village ni Jiten Tripura thangnai June talni 29 salmario Delhi o phalwi rikha. Dohorani tei Santiranini bupha July talni thangnai 18 salmario phone twi kubui kokno sawi mankha je Jiten Tripura borokno Delhi o phalwi rikha hwnwi. Aswk sal nukhungni borok siring siring tongkha, Santiranino samung jugalwi rwkhana tei Dohorani Tripurano kaijakhana hwnwi. Santiranini phone manwi nukhungni borok kwlwipai thangkha tei Gondasora thanao Jiten Tripurani mungwi FIR khailaikha. Aswk sal nukhungni borok bukhuk phiyokya bwsajwk song kaham kwrwngno tongkhana hwnwi. Phiya phone twi kubui kok sawi manwi talsani ulo bukhuk phiyokha. Tabuk nukjaknai wngkha hapang tamo khaino. Dohopoti Tripura tei sikli bwsla Santiranino Tripura o kiphilda tubui mano mangala. Amchaini borokni koksilchamung wngkha Jiten Tripura sal kolok romwi obo haikheno phatar hasteo bwrwi bwsarokno yakthun khai tongo. Haini bai hapang obo tei samung sitra khainai borokno romwi da mano mangala sumung hasteni lukurokni. Ani bwsano bo jaga kwtlango ang rwtwrwng manjanai tabuk. Ek mas kala tabuk Jiten tlang phapai rwmni Delhi o tlangwi. Tabuk phai to khobo maya, ang bagwi tongjakna. Delhi khe tlangwi phapai rwyo, kam khairwni hin tlang thango. Ani tokon bo bane tlango, ang tma khe tongjakna. বয়স কত? বয়স 22। কতদিন হয়েছে গেছে যে? 22 বছর। কতদিন হয়েছে গেছে এখান থেকে? এক মাস মতো হয়েছে। কার লগে গেছে জানেন? জেতেন লগে। জিতেনের বাড়ি কোনখানে? জেতেন বাড়ি গোয়াখালী। বোয়ালখালী। তো জিতেন কি কইছে দহরানি? ইয়া, ওই তক্তই তারা কইয়া দিছে, ফোন দিছে, ফোন নাম্বার দিছে। তাহলে ওই জেতেন কইয়া লইছে অমুকর থেকে। কি কইছে আপনার মেয়েরে? তোমারে সংসার করব আমার লগে। আরো আমার নাতিরে কইছে, তোমারে ইয়া দিল্লি গিয়া ইয়া চাকরি দিব, চাকরি মতো করিয়া দিব, টাকা পয়সা জোড়াইয়া আইব। তো এরকম কইছে। আপনার মাইয়া যখন গেছে বাড়ি থেকে, তখন আপনারা কি বাড়িতে আছিলেন? হ্যাঁ। বাড়িতে আছিলেন নি আপনারা তখন, মেয়ে যখন যায়? নাই আমি। আপনারা কইছে না কই যাইব? কইছে না। চুরি করে গেছে? তারা চুর করিয়া আমারে কইছে না, খবর দিছে না। তো আপনারা থানাত জানাইছেন, থানা কি কইছে? থানা তো কি কইছে আমি গেছি না। গেছেন না থানাত? জানেন না এখনো থানাত? হ্যাঁ।